Merhaba, Papatya Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok şık bir örgü modeli çalışacağız. Arkadaşlar bu modelle neler yapabilirim derseniz bu modelle çok güzel bebek battaniyeleri, yelekler, yatak örtüleri, kırlentler, sizler ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Arkadaşlar şal ipiyle yaparsanız çok güzel şallar, atkılar da elde edebilirsiniz. Şöyle arkalı önlü kullanabileceğiniz gerçekten çok güzel. Ben tersini de çok beğendim. Bebek battaniyelerinde özellikle arkalı önlü rahatlıkla kullanabilirsiniz. İplerimden bahsetmek istiyorum. Ben iki renk ip kullandım. Modelin çıkması için iki renk ip kullanmanız gerekiyor. Ben bebe ipi kullandım ve kullandığım tığ numarası ise 3 milimlik tığ kullandım arkadaşlar. Yapımı oldukça basit. Sadece 3-4 günde bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Gerçekten çok kolay. İsterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açıp bu videoyu beğenirseniz ve bir de o güzel yorumlarınızı yazarsanız gerçekten bana çok büyük bir destek olmuş olursunuz ve videoların devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu muhteşem modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle zincirle başlıyorum. Zincirlerimiz tek sayı olmak zorunda, çift sayı olmaması gerekiyor. Yani 25, 31, 29 gibi. Ben şimdi toplamda 29 tane zincir çekip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben toplamda 29 tane zincir çektim. Tek sayılardan oluşuyor. Artı bir zincir çekiyorum. Ve hemen önümdeki zincire batıp sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerimi saydığımda yine 29 tane sık iğnem olması gerekiyor. Tek tek batıp sık iğnelerimi sıra sonuna kadar yapıyorum arkadaşlar. Burada sadece sık iğnemiz var. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Yine sayarak yaptığımda 29 tane sık iğnem var. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Bakın burada bir zincir çektikten sonra hemen dibine batıyorum. Şöyle birkaç sıra sayarak yaparsanız açılma veya çok kasma olmaz. Eksik veya fazla sık iğne yapmamış olursunuz. Bu şekilde toplamda 3 sıra sık iğne yapacağım. Ben bu sırayı da bitirip hemen dönüyorum. Bu sırada da sık iğne yapıyoruz. Her bir sık iğne tepesine. Evet arkadaşlar, bu sıramın da sonuna geldim. İkinci sık iğne sıramı bitiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve yine dibinden başlayarak sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Bu sırayı da, yani 3. sırayı da sık iğne ile bitiriyorum. Daha sonra modelimize geçeceğiz. Ben sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramı da bitirmek üzereyim. Son sık iğneye batıyorum. İlmeği çıkarıyorum ve hemen şöyle diğer rengime geçiyorum. Şöyle biraz uzun bırakıyorum ve içinden geçiriyorum yeni rengi. 1-2 zincir çektim. Modeli çevirdim. Şöyle biraz elimle sıkılaştırıyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Diğerinde ben ip kırdım ama çoğu takipçim ip kırmayı sevmediği için böyle ip kırmadan göstermek de istedim. Sizler de ip kırmak istemezseniz, direkt ip kırmak isterseniz direkt burada ipi kesip yeniden bağlayıp devam edebilirsiniz. Şöyle iplerimi de arkada yürüterek yapacağım. Hemen dibine batırıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şöyle iyice çekelim iplerimizi. Evet. Şimdi burada dikkatlice bakmanızı istiyorum. Bakın. Burada yine tığın başını dolamadan 1, 2, 3. Bakın. 1, 2,
3. sık iğne tepesine batıp ilmek çıkarıyorum ve sık iğne yapıyorum. Elimi sıkmıyorum. Hemen yanındaki sık iğne tepesine battım, sık iğne yaptım. Bakın hemen şu yanındaki sık iğneden şöyle sayıyorum. Bakın 1, 2, 3. Tam altında olmayabilir. Bakın. Şöyle tam açarak göstermek istiyorum. Bakın burası. Şöyle geldiğimde batacağımız yerler belli. 1, 2, 3. İlmeği uzatıyorum. Sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine sık iğne. Hemen yanındakine 1, 2, 3.'ye battım. İlmek çıkardım. Elimi bol tuttum. Ve yanındakine yine normal sık iğne yaptım. 1, 2, 3. Aynı şekilde bakın. 1, 2, 3. Bu sırayı da bu şekilde devam edeceğiz. Başka bir işlemimiz yok. Bir normal sık iğne. Bir de en alttaki 3. sık iğneni şöyle batarak sık iğnemi yapıyorum. Yani ilmek uzatıyorum. Bakın bu şekilde olacak. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna gelmek üzereyim. Sonuncu da aynı şekilde uzatarak bir sık iğne ve son olarak normal sık iğnemi yapıyorum ve bu sıramı bitiriyorum. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim ve ilk sık iğneye batarak tüm sık iğne tepelerine tek tek batarak sık iğne yapıyorum. Tüm sık iğnelere tek tek batıyorum ve bu sırayı da bu şekilde devam ediyorum. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son sık iğneme batarken renk değiştireceğim. Bu sırayla bu renkle bir sıra sık iğne yaptık. Bir sıra model, bir sıra sık iğne yaptık. Hemen beyaz ipimle, daha doğrusu krem ipimle kapatıyorum. İpimi şöyle sıkıştırıyorum. 1, 2 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Şöyle ipimi şuradan almak istiyorum. Evet. 1, 2 zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Hemen dibine batırıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bakın. Burada ilk sık iğnemi yaptıktan sonra şöyle net miyiz? Tığın başını doluyorum. Şu uzatmış olduğumuz ilmeklerin beline doluyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Yine bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine. Hemen buradaki ilmeği de ikili trabzan. Bakın. Bunun arkasındaki sık iğneye batmıyorum. Bakın arkasındaki duruyor. Hemen yanındakine batıyorum. Tekrar aynı şekilde şöyle göstermek istiyorum. Tığın başını doladım. Sık iğnemi yaptım. Hemen önümdeki ilmeğin beline doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın arkadakine batmıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tığın başını doladım. Beline doladım. İkili trabzan. Bu şekilde bakın modelim ortaya çıktı. Hakikaten çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bununla çok güzel bir battaniye yapmak istiyorum ama ne renk yapayım? Ne olur yorumlarda belirtin. Ben renk konusunda çok kararsızım çünkü beni takip eden arkadaşlar bilirler. Renk konusunda karar veremiyorum. Şöyle hem erkek bebeğin hem kız bebeğin kullanabileceği, çünkü ben ördümü hediye veriyorum. O yüzden hem kız hem erkek bebeğin kullanabileceği bir renk olsun istiyorum. Bana fikir verirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu şekilde arkadaşlar ben sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bakın sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son olarak ilmeğimi beline doladım. Son sık iğne tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Arkadaşlar buradan sonrası
hep aynı şekilde ilerliyor. Buraya kadar bu şekilde modelimizi çıkardık. İkinci model sırası bakın. Şöyle bir model, 2 model, 3, 4, 5 sıra yapmışım ben. Bu ilk sıramız oluyor. İkinci sıra yine şimdi ben 3 sıra sık iğne yapacağım. Daha sonra maviye geçeceğim. Maviden 2 sıra. Daha sonra yine bu şekilde hep devam edecek. Şimdi hemen yine başlangıcını gösteriyorum. 2 veya 1 zincir. Hemen dibine batıyorum. Ve yine her bir sık iğne tepesine batarak sık iğnelerimi yapıyorum. Tek tek batarak yapıyorum. Buradan sonrası eminim ki anlaşıldı. Az önce de dediğim gibi çok kolay bir model. Ama yine de yeni öğrenen arkadaşlar için şöyle sıraları tek tek göstermesem de en azından anlatmak istiyorum. Ben yine bu şekilde 3 sıra, bakın şu model sırasını saymıyorum. Bu model sırasından hariç 3 sıra sık iğneyi yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, son sık iğneme battım ve hemen burada renk değiştiriyorum. Dediğim gibi ben şöyle ip geçişlerini çok sevmiyorum. Diğerini de ip kırarak yaptım. Ama bu şekilde bebek battaniye, eğer bu şekilde yaparsanız bebek battaniyesinde kenarda çalışacağınız için buralar zaten görünmeyecektir. Onu da belirtmek istiyorum. Maviye geçtim. 1, 2 zincirimi çektim. Şöyle ipimi sıkıştırıyorum. Modelimi çevirdim. Hemen dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Burada ne yapıyorduk? Şunu hemen şöyle arkaya alayım. Alamadım. Şöyle ipi kestikten sonra alırım. Kafanızın karışmasını istemiyorum. Çünkü hatta ipi keseyim. Şöyle onu arkaya alayım. Evet, şimdi daha net görünecek. Bakın burada yine aynı işlemi yapıyorum. Burada şaşırmamanızı istiyorum. Tekrar o yüzden yine gösteriyorum. Sık iğnemi yaptım. Hemen önümdeki boşluktan 1, 2, bakın 3. boşluk buraya denk geliyor. İlmeği çıkardım. Sık iğne. Hemen yanındakine bakın. Arkasındakine değil, yanındakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Zaten şaşırmazsınız. Bakın diğer modelin tam üstüne denk geldiği için şaşırma olmaz. Bu şekilde devam ediyorum. Model bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz kolay. Çok da videoyu boşuna uzatmak istemiyorum. Çünkü hakikaten çok kolay bir model. Bu şekilde şu mavi sıradan sonra ne yaptıysak artık bundan sonra o şekilde ilerliyoruz. Ben hemen burayı da örüp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramı bitirdim. Modelim bu şekilde. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.